Haikhe koktwmani bisingtwi saimamani khwnani simi Sir David Murasing teisa pedal yatra himsinai. Je bo sak hamya wngwi lengmani Meghalaya Assam border o, a jagani simino bo tei waisa o Delhi pedal yatra no start khainai hinwi saimankha. Yatra no chengnai hinwi bo sahorkha. Hwnkhe aboni loge loge bo teisa sahorphikha je bo je jagao lengwi kwlaikha, a jagani simino teisa haino hai chengphinai. Tamoni bagwi hinmale bono je hospital o gari bai twlangna nangkha, abo hwnkhe o jaga lai thangwi ayang Shillong gana o thangwi sogwikha. Hwnkhe bo aro kwbangma lama yang karwi thangjakkha, haini bagwi o lama no haino hai teisa cover khaiphinai hinwi no teisa kiphilwi je jagao lengwi kwlaimani aroni simi bo khana teisa chengnani kok bo abo chwngno kok kwcharkha. Haikhe tei kaisa illegal Bangladeshi je Tripura ayang Udaipur sub division phasingo jaga document khlaijak Bangladeshi ni mung bai ADC area o norok o jaga o nugwi mankha na bubagra tini o document no bo release khaimani. Haikhe o jaga belai kheno uansukthai. Haikhe o jaga bubagra sao je kubuni haste o jusino amtwi hai khlaijagwi tongkha khe bong aro khai action najakhamu. Omo North East hai khe Tripura o wngwi no amtwi hai khlaijagwi tongkha na hinwi. Tei bahai non ST amo bo Bangladeshi norok o jaga o nugwi tongkha na swijak pura sap sap. Haikhe bahai khe amo jaga painani sob permission rikha na. Haikhe a jaga o to political involve tongo, omo jotono saimano. Haikhe tabuk le baksa buksu sawi manbai kheno bubagra waisa je Gomoti district ni DM je bono allow khaiya wng tongmani bo kok lam sainani bagwi. Haikhe o problem rokno twi no bo a jaga o kok sainani naimani. Haikhe tabuk le bujibai kheno baksa buksu je bubagra no hamya hinwi sai tongnai a jora o tamoni bagwi uansugwi je amtwi hai khlainani nangwi tongkha a jora o. Haikhe Udaipur sub division somni under o Gomoti district ni under o. Haikhe amoni bagwi no je o samung no bada khlaiwi tei amtwi hai cherwi samung nai rinani bagwi no bubagra song aphuru obviously kok sanani bagwi thangmani Gomoti district ni DM bai. Hai phano a jora o kwbangma borok bubagra no hamya salaikha. Haikhe tabuk wngkha khe proof phunuk rijak bo se baksa buksu borok gosi glak. Hai political ni bagwi, hai irai ni bagwi hinwi sawi tongnai. Haikhe a borok rokno kunu phano sawi lab kwrwi hai se. Haikhe tamo sana muchung norok comment ni bisingtwi khe sadi. A jora o je bubagra no bujinai, je bini uansukma no bujinai, a borok rok hamya saya hai se. Haikhe Bharat ni kubun haste rogo illegal immigrant rokno rutukjagwi tongo. Bihar rogo bo tabuk election ni bagwi Indian Election Commission ni bisingtwi je illegal immigrant rokno voter ID card amorokni bisingtwi inquiry khlaiwi kwbangma Nepali illegal immigrant babe aro voter I card swlamjak, Bangladeshi voter I card swlamjak, Myanmar ni kwbangma illegal immigrant phaiwi voter I card swlamjak, borok rutugwi manjakha. Tei a jaga simiya Bharat ni kwbangma hasteo bo amtwi hai illegal immigrant manjakha. Haikhe Tripura khe tamoni bagwi rutukjakya wngwi tongna nang? O jaga o to jaga pai se ADC area o se tongwi tongo jagani document khlaiwi. Haikhe Tiprasa leader rok kwbangma je a corrupt officer no bono nornani bagwi o je samung hamya khlai tongmani bagwi haikhe amtwi hai khlainani naikha khe kwbangma je lukurok, public rok a leader rokno se hamya sanai. Borok se political fight nani bagwi o officer no amtwi hai khlainani nai tongo, bono norna nai tongo hai irai hinwi. Haikhe o bisingni kokthai rokno kai uansuknani naiya, tamoni bagwi wngkha amorokno kai saimanani naiya. Haikhe amoni bagwino bubagra tabuk o proof rok joto phunugwi tongo document soho. Hai phano se baksa buksu amtwi hai proof phunugwi tei Bangladeshi illegal immigrant rokni bahai khe borok o jaga phaiwi ADC area je Tiprasa hai khe ST rokni bagwi reservation khlaijak o jaga o se jaga paiwi bongni kagoj bongni mung bai no khlai tongmano. Haikhe je borok phaimani Bangladesh ni no phaio. Haikhe a document rok phunugwi no borok o jaga o jaga rok khlai tong tongphai mano. Haikhe amorokno proof phunuk bo se baksa buksu gosi glak Tiprasa rok chajakya no wng tongnai political no uansugwi. Haikhe tamo sanai amtwi borok rokno sajaknai khugo kunu kokthai kwrwi. Haikhe nongni khugo kokthai tongkha khe je a kok je bubagra tabuk phunugwi rimani a document soho, a je Udaipur sub division ni amtwi hai khe Bangladeshi illegal immigrant rok jaga paiwi tabuk khai borok biyango to saimiya je o document rok check khaimani yagulo tabuk manjakha. Haikhe je Bangladeshi illegal immigrant rokno borokno horna to duri kotha, haikhe borokno se teibo o jaga o jaga borokno document swlamwi tongo Tripura o. Haikhe o Tripura tamo Bangladesh ni under da kwlai? Haikhe comment ni bisingtwi norok o topic no tamo sana muchung sahorwi mano. Haikhe o video no chajak khe like ridi tei share khlai di amtwi hai video je amtwi Tiprasa rok sitwtwi no siya wng tongnai bongni a jaga bo o video sogwi je bongni mwkhango thapra rwjaknani wngthung. Haikhe channel no subscribe khai di, bell icon click khai di, jephuru ang kwtal video da nong noro notification sogwinani bagwi. Haikhe jotono thansa tongbai di, kaham tongbai di, hambai, khulumkha.